Minu tänane filmisoovitus puudutab Euraasia võistlusprogrammi ja see kuulub Belgia filmile. Ma olen see sama, ma olen teine. Et ammu on teada fakt, et Kesk-Euroopas Põhjamaades on ilma löönud juba viimased 10 aastat väga tugevad ja väga huvitavad naisrežissöörid. Tänane film aga on hästi huvitavalt, psühholoogiliselt väga huvitavalt tehtud kriminaalsugemetega road movie, kus mõnes mõttes ohver ja kurjategija filmi keskel vahetuvad rollid ja tegelikult on see ka veel selles mõttes huvitav, et selle filmi nii-öelda toimumise lugu või õigemini tõukepunkt jääb filmi taha, ehk teisisõnu me ei näe, kuidas toimus see sündmus, et kokku said liidetud tüdruk ja mees, kellest üks on ohver, kellest teine on ilmselgelt tahtmatult saanud kurjategijaks. Mis on täiesti fenomenaalne, on see, kuidas mängib väike tüdruk. Et mitte olles professionaalne näitleja, on ta niivõrd tundlik, niivõrd heade reaktsioonidega, et selle filmi vaatamine on tõeline nauding, kes oskavad hinnata head režiid, head näitlejatööd ja head operaatoritööd. Mina soovitan täna vaatama minna Rootsi filmi Me oleme parimad. Selle on lavastanud nimekas Rootsi režissöör Lukas Moodysson ja film kuulub meie Euraasia võistlusprogrammi. Lukas Moodyssoni nimi ei vaja ehk pikemat tutvustamist Eesti publikule, sest kõik teavad teda filmide Lila Forever või Mammut järgi, mida PÖFF on ka demonstreerinud. Tema uus film Me oleme parimad on ka heas mõttes üllatav. See ei ole päris klassikaline täiskasvanud draama, ta on täiskasvanud saamise draama. Selle filmi peaosalised on 3 teismelist tüdrukut, kes vilistavad ühiskonna normidele ja otsustavad 80. aastate keskel, kui tegelikult punkmuusika oli juba out ja välja surnud, siiski teha punkmuusikat. Minu arvates on see film mõeldud mitte eelkõige noortele endile, vaid lapsevanematele, kes tihti lugu jätavad tähele panuta oma võsukesed, mida nad kodus teevad, mida nad tegelikult tahavad. Ka selles filmis on väga hästi näidatud selliste teismeliste elu, kes tegelikult ootavad oma vanematelt tuge, aga nad ei saa seda. Ega midagi suurt pole muutunud, teismelised tahavad ja alati mässata. Et selles mõttes on see film suunatud kõigile, tulge kogu perega, saate hea elamuse. Tere! Minu tänased filmisoovitused on järgnevad. 10:00 näitame Coca-Cola plaasas ehk selle aasta üht huvitavamat mustast huumorist nõretavad komöödiat Preili zombi, mille režissööriks on eelmise aastakümne jooksul muhedate actionfilmidega kuulsust kogunud Jaapani režissöör Sabu. Selle filmi süsee on päris lihtne.
Nimelt üks rikkuritest perekond võtab endale uue toatüdruku, kuid mis tuleb välja, on see, et see toatüdruk pole mitte inimene, vaid zombi. Esialgu tundub, et toatüdruk ning tema peremehed oma vahel päris hästi läbi ei saa, kuid aega pisi hakkab nende vahel tekkima usaldus, mis viib välja päris koomiliste tagajärgedeni. Täpselt milleni näete juba kell 10 Coca-Cola plaasas linastuvas mõnusas komöödias Preili zombi.